going through stage 6 load shedding, and this is continues to be a concern, but I'm sure is being addressed by the various people who are mandated to do so. Inkampani ephehla umbane Eskom iphantsi koxinzelelo lokuba igcine umbane ukho ngelixa elisokoliswa ngu-stage 6 kacimi-cimi wombane. We also need to mobilize our collective resources, both public and private. URamaphosa umemelela ukudalwa kwamathuba akhulisa abantu abakhubazekileyo kwezoshishino nasemisebenzini. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Iqumrhu eliphehla umbane kweli Eskom lifumana uxinzelelo mbombozone kweli ukubalizisa uzinzo kwinkqubo yonkinkisho mbane nanjengokucimicimi wombane ungene kwisigaba sesithandathu. Umphathi wamaqumrhu karhulumente umnumzana Pravin Gordhan uthi akwamkelekanga konke ukumiselwa kwesigaba sesithandathu sokucima kombane ngu-Eskom, kwaye uthi uyalele isiphathamandla seliqumrhu nebhodi yalo zidibane ngokukhawuleza kusonjululwe le meko. UMzantsi Afrika uphinde wakwisithokotoko sobumnyama kwaye osoqoqosho bathi le meko iza kuba nefuthe elibi kuqoqosho lweli oluhesheshe kakade. Eli qumrhu lithi unobangela woku kukonakala kwamashini abaliqela bokuphehla umbane. Isebe lamaqumrhu karhulumente lixolisile kubemi beli ngalucimicimi, ukanti umongameli URamaphosa uthi lo cimicimi wombane uyaxhalabisa. We're going through stage 6 load shedding, and this is continues to be a concern, but I'm sure is being addressed by the various people who are mandated to do so. Ingcali yezamandla uTed Blom ifanisele iqumrhu nenqanawa ezikayo, watsho esithi aphelile amathemba ukuba le nkomo sele ibhongilele ngecala. If you don't do the proper maintenance, and what Rolani also said is there was no budget made available on time to do the maintenance, there was no spare parts, there's a skill shortage, the management of the outages is not competently done, etc., etc., etc. If you add all that together, Mr. Matabere's 9 points, all you can conclude is that Eskom is a walking disaster. Kusenjalo ibhanka engovimba kweli ithi lo cimicimi wombane uthwalisa ubunzima nangakumbi amashishini ngakumbi lawo asakhasayo. A key concern is the strain that load shedding puts on already weak economic growth and the viability of corporates, in particular SMEs. Nanjengoko lo cimicimi wombane sele ungene ku stage 6 ngoku, umphathiswa wezimbiwa namandla kweli umnumzana Gwede Mantashe utyhole eli qumrhu lakwa Eskom ngokuququzelela uvukelo mbuso. Kusenjalo bezoshishino kwingingqi yeNelson Mandela Bay banenkxalabo malunga nesigaba sesithandathu socimicimi wombane esiqalise izolo. Ukanti nokusebenzisa igenerator xa kumke umbane kunyusa indleko zokushishina. Isigaba sesibini sikacimicimi sele sinichaphazela ibi. Esesithandathu sona singabangela amashishini aliqela avale. Kule ndawo yokutyela bekumnyama nangona ilanga ligqatsa ubhobhoyi. Xesha elininzi besingabi nambane, so waste ukutya. I-fridge on and off, i-generator inawo lamandla athwalwa ngumbane, and then nebhodi le yethu yombane imoshakele because of umbane. Le venkile yekofu isaqeberha isungulwe kwiminyaka esibhozo eyadlulayo. Ngoku ucimicimi uthetha ukuba imali yokuqhuba elishishini yongezelelekile. I think it's been a bit of an issue for the last few years. It's mostly these restaurants that run big heavy equipment, stoves, ovens and whatnot, and I mean with the generators it costs 200-300 rand a day to maintain those. Kodwa kukho izicwangciso ezibekiweyo kweli xesha leziyunguma. As a South African, the local tourism guys, I think anybody from South Africa would understand that there are restrictions to and potential problems with load shedding. With load shedding as it is quite high, I think anybody coming from a local destination would understand it and make allowances for it. Amashishini amakhulu kulo masipala oMbaxa awakalinikeza uluvo lawo ngesigaba sesithandathu sikacimicimi. Kwiindaba ze-SABC ndingo-Anda Ngqonji eGqeberha.
Kwelinye icala oosomashishini eMbombela eMpumalanga baxhalabile ngolocimicimi wombane oqhubayo kweli ngeli xesha leziyunguma. Abasomashishini bebenethemba lokwenza ingeniso ngeli xesha lezolide zehlobo. Le ndawo yokutya ithandwa kakhulu ngabantu kodwa ngoku ikhala ibhungane ngenxa kacimi-cimi kwaye itsala nzima ukwenza ingeniso. Samoshakala ngetinto letiningi bekukhona efridge ngalokuthi sihamba kakhulu nyalo asinama-microwave i-TV ishile khona lokumoshekile lesihlolo nefridge ngenxa yale gesi. Kufuphi nelishishini kukho elinye lisebumnyameni. Kona kuyasithinta kuyasikhubata kakhulu because emabhizinisi ethu ayafa. Good ama-sales, people nyalo basemakhaya abede makutothenga because of the load shedding. Isebe lezokhenkelo kweliphondo lixhalabile ngoku. You look at the tourism industry specifically, and going on to high stages like stage 6 or even higher, the likelihood that you will be affected during peak hours is so much greater. That's between 5 o'clock in the morning until about 9 o'clock, where people have to eat breakfast, they have to shower, they need hot water, all of that stuff. Namhlanje isixeko sase-eMbombela besingenambane iiyure eziliqela kwaye oku kubangele unxunguphalo kubathengi. Gezi uhambe isikhathi leside ngoba ngalokuvamile kuvame kuba mahora lamane nje kuphela. Kepha-ke elidolobha libe mnyama cishe isikhathi lesingale kwamahora lasithupha. Senjalo isigaba sesithandathu sikacimicimi siza kuqhuba de kube ngomso. Umongameli URamaphosa umemelele kuba kubekho iinzame zokuphuhlisa amathuba okuqala amashishini nokuvulwa kwamathuba emisebenzi kubantu abakhubazekileyo. Umongameli bethetha kwinkomfa yokuqala ye-Disability Economic Summit ebibanjelwe Kempton Park eGoruleni. Bangaphaya kwama500 abathunywa bemibutho engama50 abangungelene kwinkomfa yenzuku ezimbini nememelela ukuphuhlisa indlela yokuphila kwabantu abakhubazekileyo. There must be mainstreaming of disability across all government departments in line with the 7% target. That is in planning, budgeting, program design and so on. Umphathiswa kwiofisi yobongameli nojongene nabasetyhini ulutsha kunye nabantu abakhubazekileyo uNkwane Mayite Mashabane unqwalile ukuba kusadingeka ukuba kujongane neemfuno zezoqoqosho nenhlalakahle neziyeyona miqobo ethindela ukuphuhla kwabantu abakhubazekileyo. This inaugural summit on economic empowerment for persons with disabilities is a catalyst in promoting collaboration, sharing and best practices, co-creation and building solidarity to advance economic participation in the inclusion of persons with disabilities. Umongameli Ramaphosa naye uvumile ukuba eli lihamba ngonyawo lofudo eqinisekiseni uphuhliso lwabantu abakhubazekileyo mbombozone. We also need to mobilize our collective resources, both public and private, to promote opportunities for self-employment, for entrepreneurship and the development of cooperatives. Kukho izimemelelo zokuba urhulumente anyuse igawu sekuqinisekiseni uphuhliso lwabantu abakhubazekileyo. Iqaqobana lamalungu e-ANC phantsi kwegama elithi lilwa uluhlu lwabagqatswa besigaba esiphezulu se-ANC esisakuvotelwa kwinkomfa ekujongwe kuyo ligrogrisa ngokuthabatha inyathelo lomthetho ngakwi-ANC ukuba isikhalazo sawo ngakwikomiti yonyulo yeliqela asisonjululwa. Eli qela belibhalele i-ANC ngomvulo linyanzelisa ukuba ikomiti yonyulo ilinike uluhlu lweziphakamiso zamasebe umgqatswa ngamnye. Ikomiti yonyulo ithi zililishwa ezizikhalazo kuba zisekelwe kwindlela ubhudayo umhlola ekutolikeni umgaqo-siseko we-ANC. La malungu ombutho wesizwe atyhola ikomiti yonyulo ngaphakathi embuthweni ngokophula imigqaliselo elandelwayo ukuphakamisa amagama amalungu esigaba esiphezulu kwi-ANC. Afunge amuncintupha ngelithi axolele ukumela ingcemqolo kudlamashe kube kanye ayakuthi ayokukila kwiinkundla zamatyala ukuba lo mba usonjululwa. We are not given sufficient responsibility and also other things of us being in the list. It's the first thing in our lives where you see a list being prepared by a committee
We know PGCs thina. Akwabhalele usosibajikelele obambele we-ANC umnumzana Paul Mashetile ecela ukuba lo mba uxoxwe kwintlanganiso elandelayo ye-NEC. We are waiting for them. We're going to take it forward. We are going to take other legal issues, and we'll fight this. We'll fight this. We'll fight to the end. Ikomiti yonyulo iziphendulele ilumkise licela ukuba lehlukane nokuthetha ngezityholo ezingenasihlahla ngelithi oko ingakuzingqikelela nembuvane. They have a right to go to court if they want to go to court, but they must produce facts to support their complaints. La malungu e-ANC akwathi lo kaMatsila makathi gu bucala kule komiti yonyulo. That has lodged an objection to the electoral committee. Sinkonyiwe isigwebo kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu malunga nesicelo esifakwe imibutho yentatheli nemibutho yoluntu sokwamkelwa njengomhlobo wenkundla kumba walowo wayengumongameli weli umnumzana Jacob Zuma nomtshutshisi wombuso kunye nentatheli. Okukulandela ukuba umnumzana Zuma esungule inkqubo yezotshutshiso ngaku-Advocate Billy Downer ebutsheni balonyaka etyhola ngelithi wathubelezisa iinkcukacha zakhe zezempilo kwintatheli uKaren Mon nowaye wazishiqilela. Inkundla kamantyi yasePalm Ridge kwimpuma yeRhawuti ilihlehlisela umhla wama-27 kuMatshi wonyak'ozayo ityala likaNkosinathi phakathi nosisidlwengwe besiquqa sibuyelele kuruleni phakathi konyaka ka-2012 no-2021. Uphakathi wafunyaniswe netyala kwizityholo eziyi-148 ebejongene nazo neziquka ukudlwengula, ukuxhaphaza ngokwesondo, ukuxhwila, ubusela nokuba nomkhono wekati ongekho semthethweni. Amaxhoba odlwengulo lukaNkosinathi phakathi ebenethemba lokuba aza kufumana ubulungisa namhlanje, kodwa igqwetha likaphakathi lithi lisalinde ingxelo kagqirha wengqondo neza kuphuma ngoMatshi wonyak'ozayo. Currently, my lady, is that we managed to secure the assistance of a clinical psychologist. I'm not going to mention her name at this stage, your ladyship, but we have discussed this with her ladyship in chambers, and the assurance that has been given to us is that the SWOT report can only be made available on the 1st of March. Ayizo ndaba ebezilindelwe ngamanye amaxhoba ke ezi. I'm just jumpy always since the day of the incident. Yeah. And you, Papa? I felt drained because they keep postponing. Ukanti inkqubo yokuwiswa kwesigwebo kwelityala iza kuthabathisa kwakho ngomhla wama-27 ngoMatshi wonyak'ozayo. Sele kubanjwe abarhanelwa abathandathu kwityala lokubulala abantu abasixhenxe kwilali yaseBhityi eMpuma Koloni. Abarhanelwa ababini bakwayanyiniswa nodutyulwano namapolisa ngelixa bebanjwa. Kuye kwabambezeleka ukuqhubeka kwenkundla kusasa namhlanje kuba omnye wabatyholwa engakwazanga koyanyaniswa nelityala lokubulala. Uyanyaniswa nesiganeko sokudubulana namapolisa. Ujongene nezityholo ezilithoba zokuzama ukubulala emva kodubulwano namapolisa lithoba ngethuba lokubanjwa kwabo eSlovo Park. Ekuqaleni bebebane abarhanelwa kwelityala lokubulawa kwabantu eBhityi. Enkundleni kuvela amadoda amathandathu evela amatyala ohlukeneyo, kodwa onke la matyala ayazalana neli lokubulawa kwabantu abasixhenxe kusapho olunye eBhityi. Igunya abantu lezotshutshiso iNPA lithi bekunyanzelekile limiswe elityala. Amane amadoda ajongene namatyala asixhenxe okubulala namathathu ozama ukubulala. La matyala ke onke athamisela lamhla we-13 kaDisemba nalapho kufuneka uba kumanyelwe isicelo sabo sebheli. Isizathu sawamiswe la matyala sohlukene. Esinye sokuba omnye wabantu wayebanjwe kula udutyulwano fumaniseke into yoba akanxulumenanga ngokubulawa kwabantu eBhityi. Laze igqwetha ke lacela uba umba wakhe webheli ube wodwa kuba yena uxoxa icala elinye. iNPA ithi iza kusichasa isicelo sabarhanelwa sebheli. Bonke abarhanelwa baseseluvalelweni. Kwiindaba ze-SABC, ndimfundiswa Mhlekude eMthatha. Lihlehlisiwe ityala lotishala oneminyaka eyi-60 otyholwa ngokudlwengula intwazana eneminyaka eli-9 eKimberley kwiphondo loMntla Koloni ngenxa yocimicimi wombane. Umtyholwa wenze utshe kwinkundla kamantyi yaseRhaleshiwe nalapho bekulindele ukuba afake isicelo sebheli.
Kuye kwanyanzeleka ukuba limiswe elityala nanjengoko matshini bokushicilela oqhubekayo enkundleni bebengasebenzi ngenxa yocimicimi wombane. Umtyholwa uza kugcinwa eseluvalelweni de avele kwakhona enkundleni. Kutyholwa ngokuba umangalelwa udlwengule intwazana eneminyaka eli-9 amatyela liqela. Umama wexhoba uthi oluphazamiseko lumtheza amandla. It makes me more weaker and I can't be weak for my child. I need to be strong for him to be there. I don't know when the justice gonna be served. Amalungu eqela le-EFF ebezokubonakalisa inkxaso kwixhoba nakusapho lwexhoba. We are not going to leave this. We are not going to allow this case just to die by the wayside. We are going to follow this up to the bitter end. These men are really disrespecting women. They don't see us as people. They see us if they can do as they please with us. Umtyholwa okwangutitshala ubuyele enkundleni ngomvulo kwaye abatshutshisi bathi baza kusichasa isicelo sebail. Kufunyenwe inqwaba yamadokethi ilahliwe eMdantsane eMonti kwiphondo laseMpuma Koloni. La madokethi angama-31 afunyenwe ngabahlali kufuphi nehlathi lolwaluko. Abahlali bafuna impendulo mayelana nezidokethi zibhaqwe apha. Batyhola bakwantsasana ngokungakhathali. Bathi ngoku baxhalabile ngoba hleze kulibaziseke amatyala ezinkundleni. Osothuwe kakhulu singabahlali. And we are very worried ngosingabahlali because sonze bakho abantu abahleli etrongweni be-innocent kanti amadokethi alahlwe apha bona bahleli pha. Ukanti amapolisa ona ayawuphanda lo mba. Isizekabani sokulahlwa kwalamadokethi kula ndawo asikasifumani okwangoku, kodwa ke i-management ye-SAPS ithe yatyumba igosa eliphezulu ukuba likhokhele uphando ngalomba. Sikawuthi ke lakugqitywa uphando olo siyazi ukuthi kumele uba kwenzeke ntoni emveni koko. Amapolisa kwamemelele uluntu lwalommandla lube nomonde njeba uphando luqhuba. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMdantsane kwiphondo leMpuma Koloni. Ziyabethabethana izimvo zababukeli ngomthetho wase-Indonesia ungavumela abantu abangatshatanga ukuba babelane ngesondo. Ndiyawuthanda lo mthetho umiliselo lilizwe lase-Indonesia xa besithi isibili esingatshatanga sikwazi ukwabelana ngesondo. Kaloku xa kumilisa isizwe ke kube buhlungu. Ngendlela benza ngayo benza isizwe esiphaphileyo. Umntana makakhululeke kwikhaya lomama notata. Kahle lo mthetho obekwa eIndonesia bekufanele uba ngumthetho vele ongabe mhlambi amazwe onke mhlambi ayawubeka ingakumbi la eSouth Africa. Mhle umthetho omsasazi kubantu base-Indonesia balilizwe elikwazi ukubeka umthetho ulandelwe ngabantu balo. Kodwa ke ingake ize kweli lethu ilizwe ngoba wonke umuntu ongaphelele ejele. Umthetho grand for bona kwela lizwe lapho. Kodwa for thina apha eSouth Africa hayi andiboni kahle bosilungela tu. Ya emsasazi unzima lo mthetho kodwa ke phela ngoba i-country ne-country inomthetho wayo. Ngicabanga ukuthi abantu kumele bawuhloniphe lo mthetho loyo. Kungaze uboshwele manje ukuthi wena so wenze ucansi kanti kwaliwe uma usingile. Futhi kufuneka bakha amajele amaningi ngoba abantu ngeke bayiyeke lento abayishoyo. Yabo nje lento mangathiwa yenzeka la kulelizwe lakithi eSouth Africa hayi ngiyakutshela ngingabhubha nommeli. Lo mcimbi wase-Indonesia uyandibhida kancinci kuba kaloku ngoku unako ukunyasha amalungelo abantu ngokukhulekileyo. Ayilela ihle South Africa ngibona ngalona ngoba kumanje sihlele singasebenzi amathuba emisebenzi engekho. Uma ungathi uyawushaya ngawushayela lo mthetho ukuthi abantu abashade bengayocansi bengashadile. Ngalo ndlela sewuqonqothile uvimba wangokuhlwanje. Fumana indaba ngesizulu ngomso ngentsimbi yokuqala emini nangentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Kamnandi mawethu.